Loringthepi Police Outpost angkang Center ahithi along pini adap porphai pho malom Bikash Das ahem me kechopi pangjir thang anpinlo. Bangso me chodet pu pherangke atum arjulongsi adim aklong along an palidam pen kesung kepho Bikash Das amu akibi Ranjit Das kethan pon ateng ke, bangso ahem kopi koson pen lone me kethur-ur ajok kepamepdunji aphan bor-ilo. Bonta tebok hen along lang kavedet pen ajok hem along kedo alang an pen me kapamepdunji aphan bor-ilo. Seta pamepdun un-esi hem abang ke me chodetlo pusi than pon. Ranjit দাস, এই ঘৰত আপুনি কি লাগে? মই সৰু ভাইটি হয় তাৰ। তাৰ সৰু ভাইটি। তাৰপিছত এইটো আপুনি ক'ব পাৰিবনে ঘৰটো কেনেকে জ্বলিব পালে এইটো? এতিয়াতো এইটো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু আমি দূৰত থাকোঁ অলপ। হয়। ইয়াত আহি দেখিছোঁ এইটো চব জ্বলি আছে। হয়। মোৰ ওচৰত পানী চানী একো নাই, দিম বুলি অলপ। হয়। ঘৰত যোনটো পানী আছে এইটো দিলোঁ, এইটোৰ ওপৰত আৰু একো হোৱা নাই। তাৰপিছত আপুনি গম পায় নেকি বস্তু বাহিনী কি কি ক্ষতি হৈছে বা বস্তু কি কি মানে হৈছে? এতিয়াতো আমি একো বস্তু পোৱা নাই এতিয়া। কাগজ পাতিটো চব ঘৰৰ ভিতৰতে। হয়। সোণৰ বস্তু চস্তু আছিলে, কিছুমান পাইছোঁ, কিছুমান পোৱা নাই। হয়। মানে কাগজ পাতি আমি একো পোৱা নাই। Bangso ahut ke-ongdung kenangsot alo do-an ta me chopon-etlo. Lapen hem arlo kedo-an ahormu tame me chopon-etlo. Laso ahem me kecho ahut hem ahemphu Bikash Das abang ke isi hini kenangsot ahormu kache-endunji aphan kabor-i ahut ari along me kanglek-ur ajok se kachelangji aphan Diphu Hospital an pon nangkoklo. Bonta kopi koson ame pen tong bangso ahem me kecholonglok lone chini ponpelang puta Ranjit Das pen pachinidun. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live.